ប្រពោជុំអ្នកចូលរួមមើលមាសកាមកមានធានបតតូចមួយយកមកបកត្រាយតាមកាលឡាយខានបានឡាយយូរយូរយូរឡាយម្ដងយោមស្រាប់ទៅលេច្បាស់នេះម្ដងពោញុំញុំសុខុមពិសិដ្ឋញុំអ្នកចូលរួមមើលអាចសួរនាំបានខ្ញុំកណាអាត្មានៅឃើញដល់កបិសង្គមហើយនឹងគតិពុទ្ធសាសនាមួយចង់យកមកធ្វើការប្រៀបធៀបគ្នាហើយវិភាគថាតាមមួយណាគួរមួយណាមគួរយំមើលមករយៈថ្មីថ្មីនេះមករយៈថ្មីថ្មីថាថ្មីទៅចុះបានយូរដែរហើយតាមពិតទៅរឿងរដ្ឋាភិបាលគេមានគម្រោងក្នុងការជីកព្រែកហើយនឹងរឿងរបស់ជាតិណាអាត្មាអត់និយាយពីរឿងចំណេញខាតខុសត្រូវអីទេព្រោះអត់ច្បាស់ក្នុងរឿងហ្នឹងម្យ៉ាងវាអត់ទាន់កាត់ឡើងអញ្ចឹងវាពិបាកប្រមាណផលដូច្នេះអត់បាននិយាយរឿងខុសត្រូវចំណេញខាតអីទេគ្រាន់ចង់ប្រាប់ថានេះជាព្រឹត្តិការណ៍ជាតិព្រឹត្តិការណ៍ជាតិព្រឹត្តិការណ៍ធំទោះបីថាចំណេញខាតក៏នៅតែហៅថាព្រឹត្តិការណ៍ជាតិអញ្ចឹងព្រោះវាជារឿងធំហ្នឹងរឿងរបស់គ្រួសារមួយទោះបីថាគ្រួសារក្នុងសាមញ្ញជនធម្មតាឬអភិជនក៏ដោយអ្នកល្បីឬអ្នកមិនល្បីអ្នកមានឬអ្នកក្រអាហ្នឹងវាមិនមែនជារឿងរបស់ជាតិទេវាមិនមែនជារឿងធំទេញោមរឿងធំយើងក៏សង្កល់ទៅលើថាវាជាប់ដោយប្រយោជន៍មហាជនច្រើនចុះណារឿងដែលជាប់ដោយប្រយោជន៍ដល់យើងរាល់គ្នាមិនអាចគេចរួចហ្នឹងបានយើងហៅថារឿងធំទោះបីថារឿងនោះវាមានប្រយោជន៍ដល់ជាតិក៏បំផ្លាញជាតិក៏ដោយក៏នៅថារឿងធំដដែលអញ្ចឹងពួកវាជាប់ដោយមហាជនច្រើនណាប៉ុន្តែវាគួរឲ្យអនិច្ចាហើយមិនដឹងជាស្ដីបន្ទោសអីទេអាត្មាមានស្ដីថាទេតាមតែការសង្កេតក្មេងៗគាត់មិនសូវចាប់អារម្មណ៍ទេញោមមើលរឿងជីកព្រែករឿងអីជាដើមនោះណានឹងរឿងផ្សេងៗទៀតអានេះគ្រាន់លើកតួយ៉ាងឯងពួកវាថ្មីណាយើងយកថ្មីមកនិយាយមកក្មេងៗសូវវល់ទេកុំថាដល់ក្មេងរៀនសូត្រតាមស្រុកតាមស្រែចំការហើយលោកថាគ្នាវាគ្មានការយល់ដឹងវាអត់ណាសកាណាអាចចូលសកលវិទ្យាល័យនោះក៏អត់បានការដែរតាមអាត្មាដឹងលោកក៏ចង់ដែរលោក Facebook បង្កើតមកសារតែរឿងអត់បានការទេឬគេ troll រឿងគេ drama រឿងអីសណេរឬវីដេអូខ្លីៗក៏ប្លុកអផ្លាញសារងាប់ចោលបបផ្សព្វផ្សាយតាមដានចូលខមមិនថេឈ្មោះគ្នាអូម៉ែឪវានៅក្នុងសំខាន់នោះតែរឿងព្រឹត្តិការណ៍បោះជាតិមួយទាំងមូលខ្លះអត់រវល់អាណាកាត់អីកាត់មិនមែនគាត់មិនឃើញណាប៉ុន្តែវាអត់មានអាស្អីត្រូវរវល់ចឹងមកពួកយើងគឺចឹងហើយកុំចង់បានរំរឿងអីណាញោមពីដើមទីឡើងអាត្មានិយាយមែនទេមិនជាកាត់ថាណាពីដើមទីឡើងចេះតែឆ្ងល់ថាដូនតាយើងដែលដីធំហ៎ហើយបើមើលពីស្នាដៃប្រសល់ទុកមកបញ្ជាក់ឃើញថាវាអស្ចារ្យដែរយើងវាមិនកើតតន់ថាដែលដីរបស់យើងពីដើមប៉ុណ្ណាណាវានៅទៅក្នុងផែនទីគេលោកវាបញ្ជាក់ប៉ុន្តែតាមរយៈការមើលឃើញស្នាដៃដូនតាយើងក៏សាងទុកដូចជាបរាយទឹកដូចជាសំណងប្រាសាទអីហ្នឹងដូចជាក្បាច់រូបចម្លាក់ឬក៏ស្អីស្អីនោះញោមសរបញ្ជាក់ឃើញថាដូនតាយើងរត់បានមែនខ្លាំងមែនប៉ុន្តែពេលនោះមកដល់ឥឡូវឃ្លៀតនេះឃ្លៀតនេះឆ្ងាយយើងដូចមិនមែនកូនចៅគាត់ចឹងហើយសួរហេតុអីសួរហេតុអីបានឃ្លៀតនេះយ៉ាងនោះវាមានមូលហេតុរបស់វាគ្រប់យ៉ាងសត្វមានមូលហេតុរបស់វាវាអត់បែរជារឿងចៃដន្យទេនៅលើលោកនោះគ្មានលទ្ធផលមួយកើតហើយអត់មានមូលហេតុទេអត់មានយ៉ាងហីវានៅក្នុងរង្វង់បដិយសម្ពុបាទធរដែរញោមដែរលើបដិយសម្ពុបាទធរដែរបដិយសម្ពុបាទដែលលោកចំណាំសូត្រណាអវិជ្ជាបច្ចយាសង្ខារសង្ខារបច្ចយាវិញ្ញាណវិញ្ញាណបច្ចយានាមរូបនាមរូបបច្ចយាសលាយតនៈសលាយតនៈបច្ចយាភាសោភាសបច្ចយាវេទនាវេទនាបច្ចយាតណ្ហាតណ្ហាបច្ចយាបាទានបាទានបច្ចយាភវោភពភវបច្ចយាជាតិជាតបច្ចយាជ្រាបជាតិមរណៈសោកៈបរិទេវៈហើយក៏មានអវិជ្ជាវិញដែរដូចកម្មតេះអញ្ចឹងកម្មបដិយសម្ពុបាទ
tại vậy đại tham anh chị vì tầm nào thì tầm ra bọc bụi sa mùi nưng thoa nưng mẹ bây giờ mua bán đấy vận tải vận động nội biên nưng trong prạp tha với miền phò lấy mùi cát là hãy đọt miền mù thái đi rồi viếng đồn tài dương đó rồng rương hà sa mà đo dương là khóc niên vịnh đấy nữa. Để là tập phò bàn bao nhiêu vì miền mù thái bảo vệ thì đào tì lói chưa ngon giờ dồn mù thái cào sừng kẹp dù dù tới bàn dồn mù thái mù lại đừng chứ bụi sa dương xong ăn thay bụi sa dương xong rung rương thế này nhục đồn ta còn lại miền bon thay chẳng cho còn xong rung rương bị xong hỏi còn cả thằng mày nó còn xong cả thằng mày như thế mà nó quật nhóm bị xong thợ bàn tật đầy nhóm rung rương nhóm vừa bị xong hai xong phong mà đòi dương là nó miền ta cả bát na để xong mà còn chơi xong còn cho con nó xong hai xong phong cả bàn này xong bàn bát tê rung rương xong bàn xây tật cách là ôm xong bàn rung nơi đi tê rọt xong bàn biên mục mọt xong rung xong ấy thế gọi xong không xong tại chặt xong tại làm bạn chẳng không hết phôi với tôi tại chẳng rồi nhóm mới chúng nó tôi giờ mà mình thả đây tôi kia những đường cái luôn nhóm mới chúng nó thả đường tôi ta cho cái lùi đường tôi ta nhá đường bỏ xuống đường bỏ ấy giờ thả ban này à còn lâu không ta và nơi bật cả là vị trí bật cả cái đầu chưa từng mũ là bật cả là cái chưa bật cả và hai là từng hàm đội bỏ bật tiền mỏ mẹ bật cả đại trường tập ba cái túi nhá bật cả đang bong co vào đấy đặt sau đó nó ngọt vào đi bật cả được bật chỉ bật ấy chứ và còn nóng với mình nó vô không chịu chốn không thả phụng châu sả lá châu sả lan đấy à lô cao sả không ăn cài đây là vô là được chốn dòng dòng là chỉ mua lại là nhôm để hai bệnh đất á mình sạ xóm bàn bật tay to tới túi thì nhôm công thường không hay sao nữa tích thành là nào mùi lộc để dùng sọp thả nhói to tới có thể anh rút gõ đi hai bạn tham thay dòng tham năng gì mà nung châu chợ đói rong rương đó thì thả việc sạ xóm nung châu là việc sạ xóm việc sạ xóm mong được thả phụ nhưng việc xóm thật là bạn nhưng mà rồi việc sạ xóm bạn ấy lo đi kì mà xóm việc xóm ta rung nơi lấy việc đi thả mà chặt vào chết tay mềm chặt thế này chẳng tua bọc cô chẳng tua ruột nó ruột bao nhiêu nó gồ là việc mềm chặt thế chẳng này cầu cầm điệp kì chẳng đó tam xa ao chỉ cầm hộp bọt ra thế và tôi có công cao đây nhưng bữa phát sau mai mai có hòm nó dư đứng ở miền ấy thế mà tôi phía xa sợ ra cái thang nó sao thật phong phát đo mùi thế thật thế đừng bỏ mà lại để chỗ đây là bốt ấy đúng không nó sao thật mà vua bố bình thì là khá lưu vị năng đại đó thật bị bào thá thế sau bởi tế ngược vì dân kia mà bắt đây thật thế có sao nhỏ có là vô là bạn đặt đây thật thế nó sợ yêu quả đại đắng bạn đây thật thế cho mình còn tọa của khuyên sẽ thật cách của khuyên của bọn động nó không khôi bỏ bộ rõ ả rạt ả rì cũng bị buồn tọa sắp bắt bỏ chiếc ra chân là dân bọn động nòm sẽ bắt tùm lọp ấy thích ổ hai bữa hôm nay tôi không có cái lúc cái riêng cái tròn cái chặt cái sang cái lúc dạng bộ đất tích dân rùa nơi cao một điệp cái lô chậm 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 làng bàn mà đó lớn nó rộng rộng như thằng hát đỏ mà không hầu chạy thầm miền chạy thầm trong vầng rừng luôn ấy nó mà trong ai nữa tới lục loạn đi tại cô đọt cho cả cô đọt cho luôn đi cô đọt đằng cái năng đi cô đọt xạ xong thì cô đọt bụi đại giả hạ cả nên không rừng đằng đi ớt ớt sao trong bàn là tha dương tương lai nó rùm thằng đọt thạc ba rùm thằng dương tương lai nó mình xạ xong ăn thua thì xong mà ta đo cho nó niron niron ta đã cả là mong bố hãy phụ dụ với chút là thầm á thầm á như đại đại gọt hôn hả và rương thả ban rương bỏ ấy thả áp lực ca chết đại bằng tài viện tối tát nha à mà nó bố hãy cho vui thông bà mà này bằng rương khá là nhôm mà thằng hàm đó từ rừng chích bây giờ mà thằng hàm đó bỏ bà thị dương tầm hồn bố bà thị bỏ dương nó bắt đầu được cả thị cam mình bà thị phải chạy cả bà chia thì đại nhôm rộng đại nhôm đam sờ đam lần đại đam bộ đam xoài chăn tì chị đam bàn hỏi thầm ăn gì bữa trước đó à, đàm bàn hỏi riêng đàm nó làm thay đó ủ thò mà cái lâu pram rồi à nó ngả cái bông đàm ngả chặt vào mồm đó bây giờ ngay vào mồm vào pì rồi à đại chơi thành trắng đúng không à chơi thành trắng trang đón đúng không cứ để dài nhục ra cả bộ dài và để cái bộ dài muốn mình vô chị làm đấy dương việc đập tư nộ sao ngầm điệu nó không trong lụ lụ thôi đông trong ấy lụ ọt vì nó bòn vô đoạn trái thì thật mà chạy thả vì nó bòn vô đoạn trái dây muốn mình châu chị lại đấy và cho mọi đất đất bầm cho mọi đất đất bầm thật bài chất ở đất tên năng lụ nè nà thì rồi thật bài chất ở lụ trong cái thả bàn này đợi với dòng dưới nó rùa bán đôi thật không thơ ca chẳng có cái dỗ ở tới bỏ thầm xì chẳng mình còn làm thứ sai thiệt chất sai tập nam mà thành chẳng nhưng bạn bạn phù mình dây tà bỏ thầm mà năng lụ ấy đạch từ nà
mà rùa bài vị tình liền nha. Đúng tuần đấy thôi à rương đông á thầm ai dùng một giấy thà rương vì tầm khánh và hai tầng hàm độ bỏ tê của bộ rọt dưỡng chỉ bộ rọt cả thầy cam đi miền bộ rọt chạy cả bà chia miền bộ rọt xa cam thì có tê dưỡng khẹt na có đi khẹt na đấy rùa ta cả thầy cam đủ tầy rồi thôi à nông viên tầng hàm độ bộ vùng mình đam sợi đam sợi vào ngày không tại con bộ quật để chơi tầm nó đây là vô lệ nó tê đại chất mà đồ ra tham biệt này cho nó đáy là ná lên với bộ và giói bật với hậu này chào rồi mọi lên rồi ớt với cháu ớt là vô đơn chiếc đặt tù rồi đặt tù một phê cho nằm ở chỗ cục làm chân của mình tù biên tiền thật ớt chất vô lấy mong hôn cuối tập đi vào thân à tăng chắc tăng khâm bê tăng pro tăng xây tăng đẹp cho vọt bà chân nưa với hàng bà thân à chứ đừng đi gặp cụ sắp kẹt chân nưa nữa bà thân à như vậy bà thân à như và rừng có con đông tay lưu này mới đang gặp bị thế nhớ mà chạm bị thứ ma tôi cố rót nhưng mà sao sao ban thua này mẹ đã xa thế chơi cố rót mới đem sao ban thua xóm thả về từ đây trong hậu mà cứ xóm tàn chậm hai phải cháy á hai phải cháy đôi tôi đây chợ tôi một bà đó miền hai miền phò chứ có sao xóm nhưng mà cố rừng có con đông mà đang gặp bồn phò chứ sao sao ban thua thế tạm có tôi thật khả năng này như nó chạy này đến rừng và hai cái dầu cái vật mà chạm cả coi đang dầu này mưa phò thật mệt thế mà nó khơi cái tệ nó phù đợt sanh nhưng dây đường phải khai thì phù đợt sanh cái dây vậy là chỗ được thọ đấy chứ nè thàn dây đường ắt thọ của chúng là của ta thế mà lại ăn dây đường thọ là dây thọ thì lại lập chỗ lọt nhiều mà nó không phù đợt sanh luôn dây bị cạp hơi hơi bẹp na tôi kiểm tra vậy chứ hơi bẹp bột cốt cua hơi bẹp na tôi kiểm tra nó không có tệ thành công còn dòng này có cái biển dây đấy nữa phù đợt sanh sẽ thành công gì nếu không có được thân luôn vậy thật ta bộ cố cuộc hơi nông rừng ấy tôi đã chế hơi bệnh mất chế lại bệnh mất lại hơi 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 dùm đá bộ cố cuộc hơi nơi chế hơi chế lại bệnh mất tôi đã nhớ mà mình uống luôn nơi nếu không có tệ của được thân á kì vậy thật bộ cố ná chế hơi bị ca khơi tôn này áo có sao là thò hơi lại thì lại bài dục hôn hơi lại cho nó rụ hơi lại bờ bạc hơi lại bằng bờ bạc thầy khai tập tệ nó viêm sâu thầy khai chụp pi và ria thầy khai bự bạp nó ao tô thầy khai cái này nó rục riêng cá chết thầy bạn nó từ nào nó vô sáng vậy chứ bộ cô đấy khơi thầy nó nong bò ra lô đại cả hai cùng bự bạp thưa nó về là nhẹ chết thầy chẳng tự mà rồi nó chết thầy chẳng chết thầy đường bự bạp lại khỏi nó vô sáng đúng vậy chứ mà chết thầy bạn nó nào đấy thầy ở trời đường ôi thầy đi dạ bài cho phong ra vậy anh ru nữ dòng chọn xì chọn biệt chọn bán nó còn bài dịch phố mà rụi luôn á mạch má rụi xì tôi chờ đất á bỏ nó lốm cả thế cả đại cả hai nhớ mà chạy phay bẹp đó ảnh là thằng tôi nữa của tôi chạy phay bẹp nó càng nghĩ tầm rong này miền cò bắn ná rồi nơi cơ mà chỉ vội mẹ nó giàu thật na quỳ kiệt cho nó giàu thật na và môn bị phải giàu thật na bằng ngọc từ miền giàu thật bàn phong hay là môn mà đôi sao chờ đất viêm ấy tiết hay là môn mà miền kinh quỳ dùng để xài dữ lắm nữa những người quật mua vậy vậy lo sẽ đạp nè nó đủ cái lành chạy phơi chẳng rọt bài chạy phơi vừa được làm hồ trong trận lo mà cả bài không chạy phơi chẳng lo đang pro đang say đang khmer đang chả ở và can với vậy là na luôn nơi chạy phơi lại kho này bạc tôn này bạc tôn này bài gì không bài nó rọt bài nó còn sáng lúc vừa đi nói phơi chẳng cua phơi nó rừng chẳng phơi nó rừng cái này mãi cũng chặt bàn phơi rừng mà chả là thệ ti ti khôi thệ cho bài gì không thầy vừa đường thả thừa cọn chẳng làm bây giờ mà xí cho chuyện cỏi chạy thầy chẳng lo đó về cái tệ thành công bình à thằng thành công kia bằng riêng này thầy mạnh của miến đây nhá nè luôn nơi chạy thầy khai ba phía bây giờ kì luôn nơi khai cả đại kì chẳng chạy thầy chẳng lo nhộng thành công dương bảo bảo mình nuôi tao mà nè chạy thầy chẳng á ủa chứ luôn nơi sọc mỏng thầy bây giờ thích ba kì tẩu thích kì hoa gai tẩu thích biên kì tẩu cả thế ấy luôn nơi chạy thầy chạy khai cái này chạy kì nhá anh đang lo làm sao này mà nói thật luôn đấy chỉ cái anh chặt kê cho mấy trăm tay gai mẹ đấy chúng mẹ đấy mình trầy cái đòi của rốt thầm mà đà đòi là nào luôn đấy chỉ phải là tích ba kê tàu tích cái đại kê tàu anh đầu xì nó tích tích miên kê khát bòn thử tích kiện sưu chặt thử được không sưng cung á bộ rốt thầm này bầm chạy chạy thập hơi và nó ngã sưu bài rốt bao nhiêu ra cả bộ rốt chứ có thể chưa mình thả rốt đi nhưng mà nhung chỉ bộ rốt mua nhung chạy ấy luôn đấy chạy thập phần đó anh thưa ấy cái đó bây giờ đó là bạc cái nhôm che tập năng thơ miên này sao là thoa của miên chỉ vừa thoa của miên còn là thoa của miên nên không có ngon rồi lắm đúng không riêng câu nói trong này
bơm đâm phơi riêng câu mấy phơi riêng câu năm giang thì anh to tới là chỉ vượt bãi prà prà mấy cái đói rộp xì sâu thơ cài cái đói làng xạ làng vô cái đói mỏi bạc cái ở chết khai cái nông viên thân đi phòng bị chặt bạc cái ở chết hay chắc nhưng mà chết tập năng thôi bán này miền tập năng bôi non chặt tới sau là thoa còn biên còn là thoa còn biên bờ trời cho bạc còn biên tôi xóa còn biên sai rồi cái tay thằng cũng bảo kia bằng riêng ở phê chẳng chết phê chắc lo cái làm như chơi pay cho mày nào đấy không ná cả đấy cá tới thằng khan anh bán hot hoàn mẹ nhớ mà à lớn dây bự đường pay pay bạc na đại pay hai vị niềm vinh à tham gia dây bự đường pay vị niềm rong na mình dây pay nom niềm rá bạc của đất na hai đường pay nom bao nhiêu rá bạc của tiệm thành công à lớn dây bự đường pay bạc na pay hai khoản chị phụ nãy nè tìm môi nhung pay khai trong ca còn trâu đường trâu đăng ta trâu đây rồi nó trở đại miền bây giờ đã chết đại phần bất khai thầy cả còn trở thầy nó thầy làm bài lúc này đấy nhung mai chân chọn rừng nam miền bây giờ rừng nam trở nó thầy thầy cả còn trở thầy nó cả lực cả miền đó bây giờ group này tan giống miền bắc ấy sắp thì chứ ngọt không khai còn trở rừng trầm trở hết khai còn trở rừng miền bây giờ đã chết hết non nghề khai trong group thực nghĩa tự ban sỏi trong này tôi với nhà ca chơi thầy khai chứ mà đã chọn cả bao nhiêu người bên đấy miền bắc là dương mình vô lấy dương chờ kết thả on the right đường lại đường cao trên một vị hàng cao hà nông miền là đây và tại đã thông thoát một vị dương hay đấy anh cho anh mở anh luôn nơi sọ ngay đường trầm trầm bỏ chị luôn này em viên hôm trầu anh thấy thấy ấy mình thấy thấy khai mau khai phê đâu mà tha cái đồng ấy nữa nếu thấy khai con trầu đường trầm trầm không đi thấy đâu dòng bàn tha bờ rừng na ở bây giờ bàn cá thì nó miền bắc là tại bờ rừng na miền bây giờ trầm trầm bỏ chị rừng ấy cái đó miền miền còn trâu thế miền chính một còn trâu đóng như ruồi khai miền nào đâu rừng thì thằng miền nào đâu rừng thì bị khai được luôn miền tận dòng rồi nhưng thích thôi thích chơi lom thằng kia đâu rừng nhiều mất đấy nhá học thế nhung nhung bơm xa thiệt trọc tên thì ở miền nào nào mà đâu rừng này còn trâu rừng trai tại dương luôn ấy nó lại luôn ấy nó đang na phải điên biển ở từ rừng trai hiện còn trâu chẳng bằng ở hiện châu rùng sai ở hiện châu rùng còn trâu ở hiện châu rùng lượng càng chơi thằng ruồi như ruồi ruồi anh đâu hay để chọn dương anh đang là tua chẳng rầy họ đã chọn trường toàn là anh đang gần nào mấy nhá ở bên chôn na thế cả phê mấy nhá à phê không thân đâu thế bởi chế phê khai bạc kia bây giờ kia ấy nó sọc dương phải số nó phê khai khôi thò mà chia phê khai bạc bây giờ cái tê phê khai bạc tê bạc thầy bạc thầy bạc thầy phê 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 khai on ra khai bồ đạo tê nó chỉ điện chơi phê khai bạc tê chia nó phải cha ai bởi phê giống dương miền ấy anh nuốt phong đường trầm trái phê phê cả con đầu chỉ phải xe đường khai một món khăn phê của nó phê đây khai nhận trọc than chứ khai nhận trọc than cho khai mình khơi khai phù khơi khai mật kẹt khơi khai nhận đào cho môi nâng dây cho khai những đường ấy khai những đường ấy nó cà phê đường trâu khai nó lấy khai nhận ấy nhưng mà khoa lấy chả thì vật giống buôn đọc cho năng tiện ngọt tống nhưng tôi khoa là nha cái đề mà ta lành dưỡng và kia chỉ muốn đồ lõ dưỡng còn trâu đường trâu thì ta lành dưỡng rồi nhưng tôi phê ấy tôi với nhau bởi dưỡng còn trâu đường trâu ở Nam Châu chết dưỡng ở Thái Châu vì smile giữa miền thì chỉ mới đẹp của cô đang lái trên vị trí vận đường chuyện có đôi đường thoa đôi đường sát na thằng na trái rụng từ con trời từ nắng dạn hệ can chứ ngọt trời à thế cho anh nhớ đâu mục dù người ta phải đau nhưng mà đẹp bỏ khác tụi mình đang trên là na nấy lon thì vận ảnh giờ về ngày nấy khơi chợ ra đây món là về anh con trời đường trời sao mà bỏ lo thời cam cho muối mình là bài chết tao cho chỉ vật vì cô thật chỉ mới đẹp chân bạn đang chân vì chẳng ai yêu hơi nhưng mà tại cái mai cho ăn cho mày dụ chân thầy nó tà lá nó dây đường quạt bụi này cũng hay đấy khi nào tôi chống nó nhưng tích cho lòng chồng ta na cái đấy ở miền nam chống thì cái thằng nam mua từ chống này ở dây đường quạt ra đấy ở bán ở miền đi ở đại miền này mà tăng bị đau mua mà đại miền là na chơi chống cuối được chúng họ na cái chống anh lại khứ ở phong dọc dương xuôi rằng ấy cái o từ dây đường bật cả và nó bị trơ ca phong ở bị chơi vô ca phong ở bị trơ từ bạn đi phong cùng từ tầng từ tây tại cái mai giống nó đi phê luôn này nhưng mà đường trơ ở con trơ thì phê anh ông hơi đang plan như ngày nó gặp thầy thì mua gặp thầy được cà phê được trầu thầy được tăng ca được trầu thầy được sai được trầu thầy cà phê được trầu ơi chẳng non đẹp thầy chẳng nữa thầy lại cái so ngủ đường gốm thầy chẳng nè còn trầu được trầu sao đó thầy thầy lại đào thì muốn so ở cái so thế hả chôn bậc thêm trong túc với thấy anh so anh cho anh o ta bị đào vào đầu bụng khơi năng đầu trung bình luôn năng na thầm rám năng nào mình là về ngày nay trên con trời đường trời ra thầm ra một pro để cả mọi tôi cho mà liên thắt cho thằng mà liên ta mua nhiều không ông về trên dân lại con trời đường trời thoải cho thằng ngọt đấy mẹ đấy
tục tại mà nông dân mật hệ bảo hiểm giống non kha ta tục tập môi tục tập pi ba nông chỉ vượt dương sang chữ ba mật hệ bạch trà này tập môi tập pi ba này rồi tập nhẹ vô chật bệnh đồn trời cái rồi nó khó rồi mà chạy bay qua trà đây bộ bột qua trà đã lệ khăn con trâu đường trời chẳng thôi mày ở đây chứ đấy thì chỉ là bộ là tham ám chơi vô một tập rùa sám vô một phong thì thay cho môi nhôm dân vô một tập môi rùa sám vô một phong tận nhiên đó rồi tập trình mà phong tập nó vô một cái cắt trâu thân mà đấy ớt ớt từ nâu mật hệ đào nhận đông phê cho năm đây ta mà chạy vô cái con trâu đường trời thì mà rồi thì cám hạt bán đấy hạt trâu là mấy ngay nữa hạt mương một ở bên trong bà nói bà ông trong cái tâm bụng rồi chứ trọc dương luôn chụp tăng rương kê tha chứ dây hình dây hình mà lừa tùa già rương lô bọ lận mà vận môn nó nè nâng dây chụp bò lên chụp bò lên cho ta dây im sao bài chân ám được bò lấy ta dây anh ngọt lạc thành đặt bò lấy thì anh cho bài chất ở đây mau vừa mà bà lọt sao tha chẳng nà nà từ thời mà đó tiền lấy được tự đầy lỗ tay hơi nhạt đây khó nà kìm sao bài chất ở tôi ngọt đấy rạp trăm trái gương sao nhôm mà trọc dưỡng á, bồ rọt dưỡng về tới chỉ nằm thế phơi khai rừng cà phê rừng trời mình giống với nhở à phơi bạc nó hơi đành phản dưỡng á nhôm khai mọi khai tri cùng à cà khai mọi khai tri phơi bạc đúng á cùng đành phản dưỡng đây nhôm khai sạch là hai khai min khai cọ bài tè khai rừng cà phê rừng trời nhở à nông phản dưỡng nhưng thì môi phơi cho mà ra phơi cho mà cái này phản đồ này à đập thì pì tí bí mình phê rừng ấy được phê rừng ca sát tha bà phê rừng ca cái bà bởi tha căn cầm nâng ấy bởi tha căn và bà thua ấy bởi tha riêng ấy rồi nhờ nông khai ca sát tha khai ca cho mô cái bà khai cho nông mày cho chút chút bởi tha chấm nưa căn ấy và bà thua ấy tầm lọp ấy nó khai ca bà bì bọt khai ca bà đâu khai ca cái bà khai chom thân á khai chom mà cái lại khai ngu này khai cho nông bà คลายเองคลายคลายกาไปบดคลายกาปลาโดคลายคลายกาสถาปนาหมายยงคลายนะนานาก็ได้เอาตะเกียสถาปนาเอาตะเกียริกุลเอาตะเกียโจตะสมได้กุมนิดมันสลบจมวยเรือเอาไว้เลยทำไมด่าโจตะนั่นคือท่าประกาศไปหน่อยกันเอ้คือกันน้องชวนเอ้คือชวนน้องจับเอ้คือจับน้องกี่ประเทศจับจ้าบัดท่ากอดสับเปียเอ้ยังนั้นสับไปยังรวมเอ้ทำไมโจตะจะหายจะพอเป็นลือทำไมโจตะเกิดบ้านไอ้ขาดคลายคลายจ้าก็เอ็มใจนำคลายคลายบัตรศาสนาคลายบัตรไปนี่คลายบัตรตำรวจคลายบัตรโดนตาคลายบัตรเป็นเรื่องดังทำไปคลายบัตรหรือมันบัตรมันดังมูลให้ได้กลมดังดังไปคลายเราไปยังมีจีโปรอดอาภิวัตยังไงมีจีโปรอดได้มีการเราเดาออกพ้นรู้ยังต้องเกิดทารีนักกุ้งเนื้อตากุ้งน้องเต้สลบมาเราสมัยน้องให้เนื้อตาซีสลาซีมันรู้เนื้อตาจองขบันเนื้อตาโซปลายเรื่องกาเปียก็ย้อมได้เกิดทารีโดนตาเป็นมุ่งไงลูกกัดปลาปลายปลาย้อนอาจุกปิดใบเราชนะมาปวนชนะมุ่งเวียนจองไม่เป็นเรื่องเบียมาดอลเลยนั่งนั่งทั้งช่องบาร์ทำไมกาปีเจ็ดทั้งช่องชุดช่องตอบไงนึกเกี่ยวกับใจกับปีเจ็ดเนาะคลายคลายกาคลายดูคลายสลาคลายสกอร์ปีเจ็ดไรคลายตู้สันน่ะคลายคลายเนี่ยสก็คลายบันเด็ดมาไปเรียนสก็คลายกายแปรจ้ะคลายแหกพอทำไมโจเตอร์กายแปรนอตกำหนดโบราณคลายจะนุ่งหนาจ่องคลายกาคลายดูคลายเองคลายเกจับมือจับดอกไอ้หลงเกิดมือโดยมือเล่นได้อยู่ฮะคลายเองคลายไม้จากมือตกดอกไก่เมื่อทาสเปียไอ้มือได้เป็นน้องเอาเป็นเดียร์นั่งคลายเกย์ไปจุลคลายเกย์ใหญ่ตัวปากกว่าน้องคลายจ้าอันจบจัดตัดเข่าตัดเตาเนื้อน้องทิศจังยุ่งมากคลายหมอยคลายเปรี้ยอัดเป็นเดียร์นะแต่คลายกาพลาโดนเป็นเดียร์คลายกาสถาปนาคลายกาทีก้นคลายกาโจลทำไมอีกคลายน้องคลายจ้อมาคลายยังไงหน่อยมือเทียดนั่งตีปีน้องก็เป็นเดียร์ได้คลายนั่งมวยเทียดคลายทอดดังแต่ไปจองบ้านเป็นคลายทอดคลายทอดคลายเงยจีบได้คลายชื่อกระบาลหรือโบเรื่องเจ็ดชื่อกระบาลละทอดนะมีเรื่องเช้าหน้ากีสอบเช้าหน้าคลายยงปะปอนจีบบดปะตรอบชื่อกระบาลมีกีสอบมีเข็มโจจัดบลมกทอดเงยคลายกาคลายกาแล้วบ้องยงจองบ้านพอดเป็นคลายทอดอะไรยังจองบ้านสลบนกดุยกระเรงตะบูจองบ้านดุยสัมตะปูจองบานประเทศนี้เดือดร้อนจองบานประเทศนู้นคลางฟันคลายคลายกาโจรวมไปหอดคลอนอบูสดาบเรื่องสำคัญบอลเชื่อคลายหอดได้คลายโคก็ต้องหอดก็ตัดสดาบหน่อยบันเดนสิจะบดหนุกก็ตัดสดาบสมอลได้จับลูกเบอร์ทามบอลใหญ่เรื่องใส่ตัวสดาบใหญ่ใหญ่ตัวสดาบใหญ่ตัวเรื่องของบ้านจับตอนแล้วสดาบใหญ่ตัวเกิดตัวดูเรื่องชื่อกบาลแล้วคลายหอดนั่นแหละคลายนะสับจับตกขวดเลยเฮ้ยตัวเลี้ยงหมดตัวเลี้ยงคลายหอดเรื่องจีด
đạp từ họt lưu từ họt khai chóm khai khai rồi trong bàn phó khai họt là cha là bong dùng mà nó sọc tê mùi mùi môn kê bàn phần đăng ký kê thần nê trong là kê đọc đáy đọc chương chiếm bỏ bùi xa kê ra lưu phải đây rồi bàn sọc kê sử dụng hồi anh chỉ bùi xa khai họt hồi thật rừng chiếm bùi nào bị khai họt mà thật bùi đọc bàn ca với nhóm kê họt đi định bùi này tết nhóm xã nhưng mà thật mà thả dò rừng bỏ chiếc rừng miền phải giáo rừng vô bài nó ở thật quạt sạch là bao đất tử tượng đầy họt à chứ sạch là chú khúc ba nó định lộ à rò mân là o còn họt người còn có lại này nâng toàn dây rừng châu rôm toàn bò lại dây rừng cầm đất tới sạch tới họt dây rừng của bọt sạch tới họt từng công sạch tới họt vô bài sạch tới họt có rò tà nạ đã từng họt nè àm pê gọt bởi tàm phải chật quọt nó tê sạch rò ngay anh toàn luôn gọt bò tê ấy xua luôn anh phó anh đây chạp lộ dòng ạ lại họt đưa rừng rừng na tầm khăn nó vô sạch lại họt khai chóng cái lại như này nhật mừng ui sao chứ khai chóng thì chọn bán phó từ nhà sai trong trong ban mà đôi thằng mà hết ta đang mà rồi tao và phải họ lại tới ngày xong ra nó thế nhau lại lại không thân ông á à, bây giờ thì mùi lại ấy thì mùi mình thì pi thì bày lại cả lạc đồ lại cả lạc bong lại cả họt người lại dòng lại cả pi rừng trừ sớt ta cả lại làm chuyện nhau cả lại bên đó ខ្លាចជាហើយនោះនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកពុទ្ធរៀននៅខ្លាចដែរបើណាយលោកខ្លាចវិញខ្លាចអបាយភូមិខ្លាចបរលោកអត់ល្អខ្លាចទុះនៃអកុសលធម៌ខ្លាចកិលេសដែលមានអំពើឡើយវាខូខើពេកកើតទុះវិញឆ្ងាយលោកឲ្យជាខ្លាចចឹងនៅក្នុងកតិសង្គមក្នុងន័យត្រឹមទៅលោកឲ្យខ្លាចយ៉ាងម៉េចខ្លាចរស់នៅទៅប៉ះពាល់ប្រយោជន៍អ្នកស្រុកហើយរិះអតបៈណាខ្លាចប៉ះកូនគេខ្លាចប៉ះប្រពន្ធគេខ្លាចប៉ះបងប្អូនគេខ្លាចប៉ះជាតិខ្លួនឯងខ្លាចប៉ះសាសនាខ្លួនឯងខ្លាចប៉ះមន្ត្រីខ្លាចប៉ះឲ្យខ្លាចយ៉ាងវិញយកបានយកបរៀនកូនឲ្យខ្លាចតែប៉ុណ្ណឹងទៅគ្រប់បាត់ហើយកូនអញ្ញាមចេះខ្លាចអីខ្លាចតែប៉ុណ្ណឹងទៅកូនឯងធំទៅរៀនសូត្រធ្វើការតទៅប្រើជីវិតមិនក្តោយឲ្យខ្លាចប៉ះប្រយោជន៍គេណាខ្លាចប៉ះអ្នកស្រុកខ្ញុំបរៀនប៉ុណ្ណឹងបានណាប៉ុន្តែផ្ទុយវិញអត់ទេម៉ែម៉ែសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងបើកូនមកចេះគិតរឿងជាតិជាពិសេសកូនស្រីគាត់ខ្វល់ផងកុំកុំរឿងយកបាយហ្នឹងនេះវាវាឈឺក្បាលវាមានរឿងឯងហ្នឹងគេស្អប់ច្រើនគាត់ខ្លាចខ្លាចអាកន្លែងខ្លាញ់គាត់អាត្មាអង្គុយទៅគិតអីខ្មែរខ្មែរมันคลายไอ้ตะคลายอันยองវិញมันคลายฉลุគ្នាมันคลายบายบักมันคลายขาดประโยชน์มันคลายโคดคูมันคลายประชาธิปไตยได้ปន្តែบ่องกุยคลายการเรียนสูตรคลายนําบ่ถ้าគាត់ประกันไอ้ให้ตะเปียជើងทุกไอ้ให้ที่ถ้าយើងទៅបញ្ញុលថ្មីណាអត់បានទេគាត់ភ័យណាคลายបាក់កំប៉ុងជើងทุกគាត់គាត់คลายអត់បើគាត់ថាគាត់ទៅអោបไอ้ឲ្យដល់នងឲ្យកំទៀងដូចកូនដូចក្មេងមួយលេងដីអញ្ចឹងប្រឡាក់សមោដល់ពេលថាអូកើតឯងមួយទឹកคลายទឹកបណ្ដោយខ្លាចការដោះដូរយ៉ាប់ខ្លាចខ្លាចការគ្រប់គ្រងរឿងត្រូវខ្លាចការផ្លាស់ប្ដូរខ្លាចការស្ថាបនានោះណាហើយនឹងខ្លាចហត់អូយអា3ហ្នឹងឲ្យតែញោមខ្លាចដល់តែផ្លាចយើងទៅមកឲ្យពូសាសយើងខ្លាចនោះដល់ធ្វើម៉េចញោមមើលហេតុអីបានអាត្មាចេះតែនិយាយចឹងមិនល្អទេអាត្មាតាមវិនិច្ឆ័យមើលទៀតបើអានេះនិយាយក្នុង Facebook ណានិយាយឯកជននេះបើថាតែសេរធွာអីណាចង់ឲ្យញោមគាត់មើលច្រើនចង់ឲ្យញោមគាត់ share ចង់ឲ្យគាត់រវល់ចុច like comment ច្រើនសរសេរធွာពីធွာមិនសេរស្អីស្អីស្អីមិនខ្វះទេ like និយាយពីធွာញោមគាត់ចំណូលមើលណាគាត់ចិត្តស្ដាប់តែតាវ៉ាប់ហ្នឹង Facebook យើងតែចូលរឿងសំខាន់របស់ទៀតណាមិនថាវីដេអូឲ្យមិនថាណាគាត់រវល់ទេ200អ្នកនៅសល់តែ10ហើយ90អ្នកទៀតទៅណាគាត់ខ្លាចគាត់ខ្លាចគេឃើញមុខគាត់គាត់គ្រប់គ្រងរឿងហ្នឹងទៅខ្លាចអូយាយហ្នឹងឥឡូវនឹងសាក់រឿងរបស់សង្គមផងហ្នឹងតាហ្នឹងឯងមីងហ្នឹងក៏ខ្លាចយកក៏ខ្លាចមុខរបស់គាត់ខ្លាចគេថានេះថាចុះខ្លាចចំមកកន្លែងខ្លាញ់កាយគាត់ហ្នឹងយំយំវាទៅចំវិញស្មាសង្កេតមើលចុះរឿងប្រហែលទាំងហើមរបស់គាត់គាត់ខ្លាចក៏ខ្លាចនឹងការពៀវាក៏ខ្លាចដឹងលឺពៀវាទៅវិញខ្លាចនឹងការផ្សាយខ្លាចនឹងការការពៀរឿងគេចាក់កកហ្នឹងអត់រវល់ឯងខ្លាចខ្លាចគេសោកអាគេចាក់កកគាត់ងាប់ឯងគិតទេដាច់ខ្យល់ឡើងគាត់គិតទេអង្គុយគិតអ្នកស្រុកតិចអ្នកស្រុកសອບអញទៅទៅចំវិញនៅទៅខ្លាចនោះវិញអីចម្លែកយោណោះរឿងគេផ្ដាច់ទាំងហើមងាប់នេះມັນខ្លាចទៅខ្លាចអ្នកស្រុកនោះសອບចំវិញរឿងខ្មោចមួយធ្លាក់ទៅលើពេកមកកោអ្នកស្រុកឲ្យវល់ពួកបឡប់ស្ថានភាពបែកបាក់ជាតិសាសនាដោយប្រយោលអត់ខ្លាចទេអត់ខ្លាចអ្នកស្រុកពលអត់ខ្លាចអ្នកស្រុកខាតអត់ខ្លាចអ្នកស្រុកខូចខួរខ្លាចស្រុកនឹងវិបលទេ
tới khlách đã sọc nó có ở bên đừng có giống thả dạp là nhóm ấy cho các bạn tham gia hai đọc hoa gì cả đáng là phụ xa dưỡng xong xuống đi nhóm chặp bình ngay nâng tới có mấy con thì thả lộp đây cho xóa tháng đọc nằm tiết rộng anh rõ đi nó bạ chắc là bị bảo tham gia bạn chẳng đâu của giữa cái hẹp thôi chỉ phải nhôm nhôm đó để mình câu trái ao ta xa kiệp câu cam ta anh thôi kiệp cực ta giang riêng ta xây để anh ơi riêng nó thôi hả bởi lấy căn ấy đã nhảy căn không tới bán rồi rồi xì ấy nó rồi xì anh sẽ đánh đảo nó bạn làm nào ăn làm nào to và anh mà bạn thử sai to và anh thôi bạn rồi rồi nhà đi lụa về đây lụa đang tới bạch thiên đấy đi mình cột ta còn nói cột tạm bị cua xa lan đó mạch mạch trên mười luôn ai chạy luôn ai được cua xa thế nữa tam là anh thôi rừng rừng chia con trong này mạch nó vô lên công công ít anh sợ dùng lao vào miền câu nữa có sợ chơi những kẻ dây lắm anh prap anh hỏi cả cái câu này anh thích nhà nam bôi đạp từ trên đằng ấy rừng thành cùng rừng chia rừng ấy có mấy gió còn thằng con còn bà ở dưới nó còn thằng con bà thì con ngọc tôn tôi bắt nó mà nhưng mà con có bên một là hàm vì thế nên mà bắt tên nhom nhom bàn tha của bà miền sao bán thua thế này nhom bà nhom miền câu là ra cái câu là ra cho khu mà nhom từ cầu câu này công lực vô công ba cái từ ly công liên sâu công chạy đăng tràn pe non là kết tha non là ấy chẳng thể ao thì nhôm miền nào cần đất chẳng là trong nhà ly ấy và vì cái đào trong cái thanh môn đồng trong là ly nhung ngọt từ bạc vì cái đào là chẳng thế là so mày ở nơi cả mọi ngọt thế nào ở nơi chả cho nên riêng nó ngoài toàn mưa từ than là ca trong này còn toàn ở bên đằng là nông mau bây giờ vậy ở bên đằng chẳng còn vì cái đào trong thanh con ngọt từ môn thiết à vì mà bạn vậy ta không trao được cả để quật cơ động khua mà chỉ non bây giờ non thôi vậy trong với nhỉ mà vậy nó mình bên ọt pho tang nhá quả là mình chỉ đào cái chân đây nhá hay đây bạn chưa mình là nó còn ảnh mà lùa được cố của mẹ ơi mà kiếm mẹ ơi biết nó đang cật ấy mẹ ơi đang bị so bị bơi mạng kỳ mà nó ảo trong ngọt trong rung đang từng tờ bò đời nào mà đo to lớn khi tầm lọc màn liên toàn đang mục tiết nhóm xuống mới tầm mày mày không mà đo lấy được màn sai sạch nằm chiếm hay nó là na cái tầm lọc mày để dù là cái dù dây dây đều trình bị bơi là cái định phạt cả nhằm na cái định ban dây ấy ở tọt đăng phong mà tọt lại nữa tọt đăng mục tiệt à cái thứ ba của con nông ngọc của con nông rụt mà rú hay cái đinh của con đăng mà đòi về lại đăng nơi nào cái ở tọt đăng phong hay có thằng con bà ở nà mà đòi về lại nó quật trong cái cồn quật rú nó bạn sẽ cất đây cho trong cái cồn quật to bên với quật khu là biết là quật đúng không thì vài thứ ba sọp cơ rụt rồi một cái nẹ vay nó đăng phong còn tha từ đâu khó rồi tới nữa rồi thằng nà cái vay ai mà nhớ đăng phong còn trong cái cồn quật rú chẳng là nâng nhưng mà thà bà bạn là nhôm nhận nhôm giá phải phòn mưa tơi nữa phải chuyện xa tiền nó không bột thân ai chứ vừa riêng ở mà đủ chụp hơi hơi bạn mới được mà ra nó hơi khai sẽ nó rụ hơi khai ở cái so đại luôn ai thứ nó và lọp kì cho bỏ kì nó bị ai phòn thắng bộ và chụp hơi chứ bực hơi bạn nó nhầm ra đây mà đủ ta chụp hơi chứ hiện thực rồi mày đấy nếu không có tệ thành công lo ai vừa riêng hơi vậy hơi khai luôn đấy bà con giàu kì còn nông miền sao là thôi ở từ thời tích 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 hạ kì tới tích ba kì tới tích tích khâu kì tới nhôm ạ nhôm mà liên câu này chơi thầy nó sao là thoa của miền tới chi là thoa của miền con là thoa của miền con sao là thoa của miền mến ở chơi thầy trong vinh còn là đường đang cua thầy ạ bay mà nhá thầy khai còn từ đường tây thầy à chỉ phải dây thầy lại nhận rộng nghị mờ ý quật ai được còn từ đầu đường nó nhôm lọ trâu chặt tê nhôm mềm mà nô lục vô đường chia đường tê á từng ngọt tới tại tăng án anh chị đám đăng anh mà luôn chẳng bảo anh đăng tầm cái đám anh không nên rọt anh thế cho mũi thoải chẳng vào đâu miền bồng cùi là đập cái con trâu đường trái ăn con trâu ấy cùi giọt tiền tới sa lát tới cũng nơi chết đăng chẳng đang bị đám bị rọt thế mà bị đăng ta thì thật sẽ đài cho họ đi sau là anh cứ tới là miền sẽ đài thế nhưng mà mai chúng nó phải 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 đường con trâu đường trái cho mà miền nam ra nó trọc chứ họ anh nhung cũng cho lõm thay rồi ngày nào khi mà chung nhung mọi con trâu đường trái đó thì ta khua dưới nó bà lại dưới luôn này miền hạ đáp chung đấy thì mà đừng toàn khơi nạp chung ấy phong này miền đã rồi thế được nạp cái chung ảnh nào dây đừng trở đứng thay khơi rồi rồi tới khơi ta khua luôn này nó để chung luôn này mọi con trâu đường trở dọc dưới cái trâu khai con trâu đường trở còn thay ở dù là cái gì thằng bạn đi ở mưa mê mưa khói mình mình khó rương và là dương on trong này đường trở nó đi khai nhà lớn rừng chích bây rừng ấy bong rừng bây giờ bao nhiêu trời ta rừng chích anh đang tới khát bây giờ là xa ná xa tới mình đang lấy quần anh chọn đồ cào mày rừng trời bao chiết rồi trời tôi con trâu rồi anh được phải ai
ai nông thôi ở hôm nay chứ ở đây lại bài còn trâu rừng trâu còn tha rừng trâu trên vì tầm nạn nạn tụi bây trên vì tầm nạn đó tháp ba là cũng như còn trâu đây bực mình bên bên lại mật vẹt cười nhổ từ lục vô được ấy chẳng nhóm mềm lục hết chẳng thế nhóm mà lục và hết thầm rám không vừa tha chặt chặt bên phơi lại ta bạc lại chặt quạt ạ của so đuông đuông thì có man bao quẩn thôi bắt đây có lại khôi mà ha của so quạt này làm cái thóm bị chờn ឲ្យតែរៀនធម៌អាត្មាទៅទទួលលេខព្រែណាឲ្យតែអេតមកមើល profile ទៅអនត្តាធម៌ធម៌ក្នុងធម៌រស់ក្នុងធម៌នេះកុំសង្ឃឹមទទួលទេសោះព្រែអត់ទទួលទេអត់ទទួលបានហើយនៅនោះងាយទេដាក់រូបព្រះដាក់រូបអីក៏ដោយតែចេញមកហ្នឹងមិនអញមិនប្រានអត់ទទួលព្រែនេះអានព្រែចោលទៀតតែមិនស្រួលប្លុកចោលទៀតរួមជាប់ដោយជាតិឲ្យតែចេះទៅរឿងយ៉ងហើយណារឿងខុសរឿងត្រូវរបស់ជាតិណាចេញមកសិនទៅដវល់ទៅអកុសលដួងទីប៉ណេះប៉ណេះក៏ខ្លាចខូចនោះខាតរបស់គាត់ញុំចង់អីខ្ញុំក៏លើវាដូចថាកូននឹងលេចចុះខួយនៅសល់ត្រឹមកកចង់ចុះទៅជួយដែរប៉ណេះខ្លាចប្រឡាក់កពួនជើងនេះខ្លាចប្រឡាក់រឿងរបស់ជារឿងរបស់អីរកខុសរត់ត្រូវហ្នឹងណាមិនរឿងទើងពៀនគេណាមានរវល់ទេខ្លាចអកុសលដួងទី1កើតឡើងសហកតៈដោយលោភៈឬក៏តោមនស្សនាំឲ្យបដិសន្ធិចង្វាត់នៃចិត្តទីប្រមាណនោះដល់ពេលយ៉ាងបានជាថាធរហ្នឹងបើថាធွားធွားកំពីវងបើថានិយាយរឿងជាតិចូលទៅក៏ស្ដាប់កើតទេខ្លាចប្រឡាក់អកុសលខ្ញុំបានថាឲ្យតែចេញមកមែនអញមែនប្រាណដល់ទូលទេអាត្មាព្រែអានព្រែចោលទៀតឆាតធွားសួរទៀតសួរអត់សោទៀតរឹកដល់ប៉ុណ្ណឹងទៀតទីថាឆាតមកសួរអីរឿងធွားសោទៀតអត់វត្តទៅឆាតវាស្រឡាញ់ខ្លួនឯងខ្លាំងពេកស្រឡាញ់ស្រឡាញ់ដល់លែងគិតអីដែរស្រឡាញ់ដល់ប៉ុណ្ណឹងពេកដូចពិបាករស់ហ្មងពិបាករស់មួយគ្នាបើដែរខ្ញុំអញ្ញុំខ្លាចចុះម្លែកទេខ្លាចការគ្រប់គ្រងរឿងត្រូវខ្លាចអ្នកស្រុកស្អប់ខ្លាចខ្លាចខាតអកុសលខ្លាចខូចខួរខ្លាចហត់រឿងរបស់ជាតិហត់ណាខ្លាចខូចទុកឲ្យទៅនេចោលវិញល្អជាងញ៉ងហើយវាចម្រើននេះបើយើងទៅខ្លាចចង់ខ្លាចវិញញ៉ងដល់ពេលមួយទៀតខ្លាចអីខ្លាចការស្ថាបនាប្រពៃណីអីជំនឿអីទម្លាប់អីទំនៀមអីស្អីដែលខ្លួនធ្លាប់កាន់មកនោះខ្លាចការដាក់មកថ្មីខ្លាចការអភិវឌ្ឍខ្លាចការផ្លាស់ប្ដូរខ្លាចហេតុផលថ្មីដែលចូលទៅតែគ្រូធម៌ដូចរឿងធុកទៀនអញ្ចឹងអាត្មាជារឿងកប៉ិកប៉ុកចោះរឿងធុកទៀនញោមអាញោមស្រាប់ហេតុផលកើតអត់ញោមយល់ញោមជាមនុស្សញោមមានហេតុផលអត់ឥឡូវអាត្មានិយាយហេតុផលស្ដាប់ណានិយាយរឿងទូចមួយរឿងធុកទៀនចោះអានឹងជារឿងតួយ៉ាងឯងធុកទៀនហ្នឹងមានតាំងពីសម័យព្រះ2000ឆ្នាំជាងនោះមានទាំងសាច់រឿងមានទាំងពោះតាំងជាភាសាបាលីទៀតនោះទីបធុបៈប៉ុន្តែធូបទៀនសម័យនោះមិនដឹងថាគេធ្វើដូចយើងអត់វាអាចថាគេធ្វើពីកមូនសាក់កមូនខ្មុំឬក៏កតិចឈើឬក៏ជ័រអីមិនដឹងទេណាយើងសពថ្ងៃទៀននឹងធ្វើពីអីក៏មិនដឹងដែរប៉ុន្តែគេប្រើក្នុងន័យអីធូបគេប្រើដេញរុយធូបគេប្រើដេញក្លិនអាក្រក់គេប្រើដេញសត្វមករំខានដូចមូសដូចរុយគេប្រើចឹងដល់ពេលគេបង្អោនធុងទៅជាគ្រឿងបូជាហើយបានទៅជាគ្រឿងបូជាមកវិធុងឲ្យជាក្អោពូធម្មតាការបូជាវាផ្ដើមចេញពីចេតនាឲ្យសក់ដល់ជនណាមួយដូច្នេះគេយល់ឃើញថាក្លិនក៏ជាគ្រឿងបូជាបានដែរព្រោះយើងចង់ឲ្យមកខាងទៀតអោបណាចង់ឲ្យព្រះក្អោបសម័យព្រះមានអ្នកខ្លាំងយកផ្កាទៅដាក់រួយពាត់កន់តកត់កត់ព្រះហ្នឹងថាកន់តកត់ដាក់ផ្កាមើលទៅផ្កានឹងសពូនគេទៅរើចេញហើយហើយគេទៅយកដាក់សាថ្មីដាក់ផ្កាពាត់ជំនាញមានពេលខ្លះកត់បោះព្រះហ្នឹងជាំងសត្វផ្កាផងមើលទៅគេធ្វើចង់ទៅអីជំនឿអីមែននេះព្រោះគេចង់ឲ្យក្លិនក្រអូមចូលក្នុងកត់ហ្នឹងពុះចេតនាបូជាចង់ផ្ដល់សុខធ្វើចឹងដូច្នេះអ្នកស្រុកពីដើមគេប្រើធូបដែរបើគេប្រើក្នុងនៃនោះដែរទៀនក៏អញ្ចឹងអាទៀនងាយងាយឧទោប្រើពេលណាចូលសម័យហ្នឹងវាងឹតអត់ទៀនអត់គៀងគោមអត់ចន្លោអត់អីពេញទៅពេញដៃមែនទេមានតែទៀនមួយណាគេមានប្រើទៀនក្នុងជំនឿឯណាអត់ផងដល់ពេលមកដល់សម័យយើងឥឡូវយើងក៏មានស្អីដែលវាទៅលើជើងនងដែរមានតាំងពីទឹកអបមានតាំងពីកង្ហារមានតាំងពីម៉ាស៊ីនត្រជាក់មានតាំងពីភ្លើងពូលម៉ែតមានតាំងពីភ្លើងពណ៌សពគ្រប់ដែលវាប៉និតដែលវាល្អដែលវាសុវត្ថិភាពដែលវាក្រាន់បើជាងអាស្អីនោះឆ្ងាយណាស់យើងក៏ប្រើវាទៅបើថាពេលណាដែលយើងត្រូវការប្រើធានទុកអាចក៏ប្រើទៅមិនជាបញ្ហាទេប៉ុន្តែគេមានប្រើទៅក្នុងរឹកអុចធូបអុចស្អីបនស្រន់ត្រូវទៅអុចទៀន3តសៃត្រូវទៅអុចធូបដើម្បីឲ្យវិញ្ញាណខណ្ឌស្អីមានអញ្ចឹងណាដល់ពេលយើងយកហេតុផលទៅពយល់ស្ដាប់អត់បានខ្លាចបាត់ធុខ្លាចនោះខ្លាចលេចបានទិញធុខរបស់ចិនណាខ្លាច
phải bắt thuốc phải bắt tiền của thả nó à, tạ sa nhàn đồn ta ở chỗ đồn ta và sao là tạ sa nhàn mau cho mà liền tạ sa nhàn mình cùng khai bắt đồn ta và sao mô cô có đấy nó được khai bắt tiền thuốc ở bắt tiền thuốc bắt đồn ta chứ bắt không ai chứ này cho có tên nơi ta phía xa nơi ta rụp riêng nơi ta mà nô nơi ta và bắt thò nơi bên chập bên đấy nó còn là bắt ở thuốc nó bắt đồn ta chứ này nó ngung chứ không còn phải cao lạc đầu đó bên đây về vô đợt lại đang tại vì chế ai trong mặt đồn ta lúc đó đồn ta về giấy ở ở biểu đắp bắt bà như vậy có sao bà này nhưng mà phê mùi thơm à mình phê thơm à để phê mùi một tóc đạp thò nó mình phê thơm à để YouTube của mình là thơm à mình phê mình YouTube còn cho tôi phong YouTube tôi mơ mình đâu tôi chế nó làm sao như vậy cái này đang tại vì chế đắp bắt bàn à là ngôn của viên nó phải cắt đọc nó không muốn dạy bà nhớ mà quý xa dân lại cặp lạc đâu tại ca sát tháp na trong từ luôn nơi chỉ mui cầm ai ra ra nhưng bạn barang chi các bà dương nhưng đang là barang chi các bà này dương thầm ấy sao mày barang group dương dương á barang kia ta thế nó được nông sản luôn bảo barang kia ta thế ta pui sát hôm nay thì bị mùi dồn pui sát hôm nay cứ chỉ pui đầy luôn cả tranh chỉ pui đầy cho cả đi sâu cái thai chứ mà nó khăng kia tiếp tha trong toàn cơ dân được khăng barang tiếp nà na giờ tha tỏ khăng nông tiếp khăng barang tha khăng bớt barang được bạc đấy bạn barang cái tha chứ của bên nơi thì mua dương chuyện mà rồi chẳng ăn thì sẽ gọi lắm nữa để thà pui sáng thì pui sáng đây đây mình châu chất cam lạc đầu lại cam lạc đầu lại cá điên dòng ra sao mấy nó lại cá điên thì chưa thấy phải cơ mà này lại cá điên sáng thà riêng con ở chào là à snai đầu thằng mình đúng không nè mà giờ giờ chào đầu thằng mình bây giờ nơi chiến của khai đài ở đây đồn ta anh đầu thật đầy sạch đồn ta anh đầu thằng mình là snai đâu bởi dương đồ chả đồ thông minh bắt đồn ta tăng vi dọc lại năng gì sợi ơi ơi bà ông cô mẹ ơi bà chụp ơi tiền thu tới gầy lô về chạy tiền về chạy ấy nó không cả này khác nữa bởi dương bà ông trầm trầm mấy thì mình đặt khá tăng sông ở đây bắt đồn ta đồn ta có tên tiền thu ở dô lắm không đăng chứ sợi lại cao lạc đâu thôi thì chẳng ra ấy bây giang dàng không à lại cho mà lại pha nhắn tí nữa đó về thì bày lại ấy lại thọt trong bàn ta lo ta lại thọt chỉ phải đường chuyện hỏi ta buồn buồn nữa chứ có bảo là mình phê lên chứ hot à bạn vô lên mình kê xó bà mình rương trả nào ủ bất xã có lại nhau hay mà bà tê sợ lại nhau hay thì trong bàn luôn đi xong hai thọ đấy nhưng mà cả bàn rộng mùi xô lắm để trong bàn xô lắm mà hot đi bùi xa dương khai hot trong bàn xô lắm xóm hạ xóm hò lắm à tham ăn vậy nó mới chết tha nó bên pho tàng nhôm giờ nằm mưa bờ nhà ấy từ mưa nó còn là buồn mưa tại bờ ô và co còn ấy đặt cả rừng bờ tây ca bờ phía bờ bờ sạt tha bán bờ rơ rơ cái ấy mới là sai sắp đấy tí quất mình sắp tại đó pra đấy tí gọi họ đây này chọn nó bờ quất được đạp ấy cái như đầu tiên đường màu bên mà rải với nó bay buồn màu đạp ấy to phía nó đây chẳng nil nó nồng lười cái là na cái vẫn đặt đường ấy to to bón cái tam kê số cái gì bị sấy đâu có cho hò mót đấy à một cái crom là thằng chụp ảnh đã nó bọt bật mọt này đạp bộ đạp màu à đường gì bật đất này đường tận đường prey đấy đà đào đấy sẽ tập với sao màu chỉ ra ao thật tập đào khoan mà tích đang tập nơi nào trong đường trong trong có tập gì cho ho mọt đấy ở thì ho này tại bên dây thanh dây dây à mới nhá bù ở ta đường đường prey chỉ đào trong đường thằng hàm bọn mình tại nhá sai tật năm lòng máu cái tròn cả co mình dây tại nhà đường xe tật cánh cứ rung nó thôi xe tật cánh đá là vô bãi của bạn đây mình cả làng nam thì tròn sau cái bộ tròn hố nữa này rung đi một phân thằng hai ông dây ấy ở đây họ ra đọt một tí vô à làm tí bán lại đạp lên không dòng hãy ở cho tròn ban làm ra nó là cứ cười tao vì tao bảo mà là người sẽ chúng ta chứ lấy lỗ mưa đi nhưng ta lỗ mưa rồi công tha nhà ban chỗ đi nè mình ấy bàn chỗ lên à đi nó coi bây giờ lấy là mà coi đây luôn đi mà chạy mơ Facebook vậy ông từ cầu bài gì mà phơi tam sai tập thế nên rừng cung quên sao từ rừng à phơi cái trâu lấy lấy nữa ô thôi cái trâu rừng chìm riêng tới mà nuôi mà đẻ cô đã lúc mà từ cả bà luôn miền tây cái nhanh ta tục miền lôi chạy tê đạch lôi hôi ai đang si ấy ấy kia mình là vô dương cái thà xe tầng lục này lục đến nữa thế cặp lại lên xây nà nó niềng mà nè nó bán con xây muốn lục con xây bạc khai và năng châm con trong bán ớt con xây cùi tập này bị cài mà đại khổ nam đại
នៅទូលពូលឡាញ់ថតផងសៀផងកូពីផងបន្តក៏ទុយគ្នាអាចយកទៅត្រូលផងអាជួយឃោសនាសាថ្មីរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនរាប់លាននេះវារឿងប្រហែលកចាក់កវាមកប្រទេសក៏អត់ពូលសំរើដល់កូនកូនរបស់ខ្ញុំខ្ញុំទៅនេះខោកវាបំរាំខ្ញុំផងឯងនៅមិនអីក្នុងខ្លួនរងថ្ងៃជាយុវជនផងហើយតែខ្ញុំសម័យមកឧទោបអាត្មានិយាយលើឧទោបរដ្ឋយើងពីដើមក្រគំនាបគេសាក់ថ្ងៃថ្ងៃមួយមានកម្លាំងល្មមឈឺចិត្តអាចចង់រើគាត់ដើម្បីរើបានតរសហការមួយពលរដ្ឋប្រមគ្នាមួយពី3ទៅមើលពលរដ្ឋដូចអាចតែរដ្ឋាភិបាលវាកើតអត់ពលរដ្ឋដូចជួអាចហើយវាដាច់កងកងអញ្ចឹងឲ្យទៅជាប់គ្នាទៅនៅមើលទៅមិនខ្សែពូឯណាយកទៅធ្វើអីហើយអញ្ចឹងអ្នកខ្លះអត់យល់ទេមិនក៏មិនរើមិនក៏មិនរើមិនក៏មិនក៏ក្រោមគេមិនក៏អីគេវាឯងអាចអញ្ចឹងរើមិនខ្ញុំឃើញថ្ងៃមុននឹងយុវរដ្ឋមន្ត្រីដែលមានអា40ឆ្នាំមកដល់ពេលឥឡូវទើបលើម្ដងប្រកាសឃោសនាឲ្យគ្រប់គ្រងរួមមួយលក្ខណៈប្រកាសការទូរបស់ខ្លួនឯងជំហរមិនស្របបរទេសចឹងដែរឃើញទីណាក្លងមកប៉ាត់មើលពលរដ្ឋធម្មតាបងគាត់ហើយយ៉ងក៏ឡមកគាត់ងើបតែពីសង្គ្រាមមកក៏ឲ្យរើអាងើបពីសង្គ្រាមមកតាលីអូស្លិកស្មានផងនោះមានតែមកយួរដើរមកជិះពីព្រៃមកនោះហើយគាត់ថារើទៅមិនរើគាត់ចាប់បានផងហើយគាត់យល់កាយទេមកដល់ឡើងមានកម្លាំងកាហែប្រព័ន្ធនោះឲ្យស្រស់ស្រួលឲ្យប្រឹងប្រែងចូលរួមនេះក្នុងរឿងជាតិដឹងវល់ផងអង្គុយតែចង់រើពួកសាជាពិបាកដែរពិបាកណាស់ពីណាបាក់ជាងនឹងទេលោកឲ្យលើលោកនេះមានតែពូជាងមួយទេបាក់អត់មែនបាក់ទេម៉ាក់និយាយគ្នាហ្នឹងមកមិនដឹងជាតូនដូនតាគាត់ស៊ីអីឲ្យបង្កើតឈាមមកវាក់និយាយគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំមើលកម្មវិធីណាមួយការគាត់នឹងនិយាយរឿងយោបាយគាត់និយាយជឺក្បាលគាត់ពិបាកគាត់នឹងទៅសាយប្រសាទតែបាក់អាណិតគាត់ដែរដែលទៅជាប្រុំទៅជាអីរាល់ថ្ងៃហ្នឹងរឿងវិបត្តិហ្នឹងក៏មិនមែនដូចថាអីដែរប្រសាទរុជាក្នុងដែររវល់កឡងបងនិយាយរឹងពេកយូរយូរទៅជាចកាច់ចកើខឹងបកាច់ប្រកិនខ្លួនឯងទៅជាញោមបាក់គាត់កតុកកតេញគាត់ថាគ្មានអាណាមដាក់យើងខ្មែរនិយាយអីកុំកាត់ខ្ញុំមើលតែវត្តសាស្ត្រគេនិយាយបកស្រាយសពគ្រប់ឋានៈខ្មែរក៏មកណាខ្លះមកពីណាណាចូលសម្រាប់ខ្មែរនិយាយប៉ុណ្ណឹងគួរតែដឹងឲ្យមកដល់ឥឡូវនៅទៅសូត្រហ្នឹងលន់ណល់ក៏បត់ជាតិខ្មែរសង្គ្រាមខ្មែរនិងខ្មែរសង្គ្រាមស៊ីវិលស៊ីវិលវិស៊ីពតស៊ីវិលនេះលន់ណល់ច្បាំងមួយសេអនុខ្មែរនិងខ្មែរអ្នកក្រុងច្បាំងមួយអ្នកស្រែខ្មែរនិងខ្មែរណាអត់ដឹងប៉ុណ្ណឹងហើយគេនិយាយប៉ុណ្ណឹងហើយគេបង្ហាញផុសតាមសពគ្រប់ក៏នងហើយនៅតែចាំមកដល់ថ្ងៃម៉ែខ្មែរអរគុណណាស់ដែលបានជួយសង្គ្រោះខ្មែរវានៅតែចាំលេងអើយលោកលោកពូសាសយើងមានអាបាក់និយាយទេក៏វាស្នាកើតវិបត្តិផ្លូវចិត្តដូចថាអីដូចថាគាត់និយាយខ្មែរបាក់គេក៏ជាមូលហេតុមួយដែលធ្វើគាត់ទៅចាំមិនសតដែរយកមានណានិយាយបានទេណានិយាយបានណានិយាយខ្មែរបានអើយព្រះហ៊ុននិយាយបានអាស្មារតីនិយាយរឿងធម៌ទេណានិយាយរឿងឲ្យយល់រឿងទៀតរឿងនេះទេយ៉ាងឲ្យបានទីប្រាប់ខ្ញុំទុកមុនក៏មិនខឹមខ្ញុំក៏ដេកយល់សពថាអញស្រួលតទៅប្រហែលជាដូចលោកនោះថាក្នុងលក្ខខណ្ឌណាក៏ដោយស្រុកយើងនឹងទៅស្រួលហើយតទៅវាជាថាទេលោកឈួនដើរប្រមូលតែលុយនោះថាតែយកចោលយ៉ាងហើយខ្ញុំមើលខ្ញុំអាសាឆែកមើលកូនកូនរបស់ញោមផងហើយគេឆែកមើលខ្លួនឯងផងសម័យខ្លួនឯងខ្លាចខ្ញុំខ្លាចរឿងការពាររឿងត្រូវខ្លាចគំត្រូលរឿងត្រូវខ្លាចមួយទៀតខ្លាចអីខ្លាចការផ្លាស់ប្ដូរខ្លាចការរៀនទៅយូរខ្លាចសកលវិទ្យាល័យវិញខ្លាចនោះចូលរៀនតាវារៀនពុទ្ធសាសនាទៅរៀនអភិធម្មទៅលែងស្រឡាញ់វប្បធម៌ខ្លាចហ្នឹងខ្លាចខឹងដូចអ្នកខឹងសាមជាអញ្ចឹងសាមជានេះអ្នកខ្លាចដូនតាបើគេចុចកន្លែងវិញខ្លាចកណាវិញខ្លួនឯងអត់ដឹងទេដឹងតែវាអញ្ចឹងតែញសាញដូនតាខ្លាចវប្បធម៌ខ្ញុំជឿថ្មអញ្ចឹងឯងលោកនឹងទេសនាខ្លាញ់ដូនតានឹងខ្លាញ់រឿងអីហើយបានយ៉ាងវាខ្លាចពូចូលរៀនសកលជាឡាយចូលរៀនទៅវាមានគំនិតថ្មីមកផ្លាស់ប្ដូរខ្លះណាខ្លាចរុងវាថាអោបអាចម្ដងស៊ីតែអាចនោះទៅគេហានឲ្យស៊ីអាចមកនឹងកើតរោគខ្លាចថ្នាំរោយយ៉ាងមកខ្លាចមួយទៀតខ្លាចហត់ដឹងទៅចប់បានធ្រួមិនខ្លាចហត់ដូចស្រុកយើងខ្ញុំមើលអ្នកប្រាថ្នាមកអោយធុកសុំឲ្យកើតទេវតាស្រួលឡាកើតជាតិណាណាសវលស្អាតមានទ្រព្យសម្បត្តិជំងឺមិនជាមិនមានមានបរិវារពតជុំវិញមិនស្គាល់អ្នកខ្លះនឹងប្រាថ្នាកើតឲ្យមកឲ្យត្រូវកដៅទៀតតែប៉ុណ្ណោះដើរទៅណាមានគេបាំងឆាក់មានខ្លោះ100ជាន់
đ c h đại chắc con vui vừa gì bị cà và thà bà con lưỡi hơi siêu mong cà chiết na na nó to thà tại sấy nữa sự than thà na sự rụp bát ta sự vạn nát ta miên cho cây riêu riêu sấy sấy vui rụp nở sưu và đặc biệt cái mùa tháng ai đặc biệt bàn sưu và tây dương còn đang thời sưu là cái mọi họ ra thì tiền chúng ta coi chú bạn thì tiền chúng ta bạn cho nó rồi lại họ đường co sang này nhóm mình ơi nhà nào chui bàn đi buổi sáng chúng mình lại cho sao mà thoải cùng bay đòn lại ớt nhóm nhóm đơn mơ dạo này bên nhóm mình lại chẳng hạn anh khai cà phê đường trời dạo này một mà cái nào lên Facebook đường thông thông bỏ chiến lại cà phê đường trời lại thì mới thấy kháng nóng đấy hả kháng đấy ôi thằng bạn đây chơi khai trong phòng bùm chơi khai chật na thế thôi đừng bị giang đái cào mỏ đừng sắm nàng đái mày cào mỏ đừng mau chơi khai khai chật na thôi vừa thả khai bạc bò kia đang khai nhá chơi khai nhá bạc kia chứ vừa thả khai khai này đi côn hàng này kia cho nó đỡ khai lại đi bù ở đây mình ở đây bùm thằng bạn bùm mình bạc cào mà cái đầu bạc xin đi từ muốn từ tê na tê hàm mặt đây đây khai chơi khai chật đấy đây chơi khai còn sọp rùa to lớn thằng bạn toàn thân nè này sọ đó ai rút ruột là hụt đúng vậy cả đấy và nó đây lại thế tụi con trâu rừng trong cái khang nó đây phải đào khơi cho cái khang này kia vậy đâu lại cho họ lại chẳng bên ông như đang lại đào mùi mật thiện cho ơi nó sọc chứ nhớ mà nhưng cái thật chẳng ra đường ấy bởi vì lại cà phê đường trời luôn hay bởi mà đẹp bìm thái này vì mình cả lạp tên và tên đang tệ tệ cả đào và tê rồi thạ chất sắp đi rồi lại cà phê rừng trời lại thay nên chứ lại thay nông cho mà đây trên miền bạc miền bộ thế tháng na cái đấy bạc đấy đã bộ đấy tôi đọc nhà ăn ban tại bữa tham con trâu rừng trời hay ta thấy ở tập bài chất đây nhóm tôi cho tôi ngọt một ngày chạm mà chưa ngành chết đây anh lúc sau vừa đi đọc cho nam có đây anh mình chạy chăm tập lực lực tập ngay đừng bỏ đặt nền cái nó đề dụng nó phải lắp phải bỏ mà sử dụng ở trên chạm mà lúc sau vừa đi mình ấy của anh bị chạm tôi ngọt chứ mình chơi sạp hay phỏng bởi con trâu rừng trời rừng miền và giỏi do của miền tổ đại ấy được thời tiền lần đã luôn mạch tiền lúc đại khơi cả tệ dân cung người bằng riêng là dương trời miền ế để dạ bọn chơi rùm rùm ấy thì cả tệ tổ sản lại kịp hồ lưu Facebook nữa và màn chẳng nói và màn chẳng nói rùm nơi miền ế để dạ bọn sẽ thấy ế để dạ bọn mấy con trâu rừng trời do anh ra bài chật đấy anh được thời bỏ để dạ bọn mấy người ấy không châu tụi phông được thời ế để dạ bọn chứ hãy bàn trời bù khăn không từ cái lại xà la nó từ thời gian bọn cái cục cừu nó còn kháng nó họ nã bữa nay mưa lộ bọn ấy từ thời gian bọn với cục kháng đấy kháng này thì anh thơ chợ nó thơ ngọt ngọt chạy mưa một hàm lư tiền thua là tầm ngọt nhung thua là thua rồi ít xà một được miền nào thì cũng vậy chứ bạn không mình chạm bài trời tam là đi nè đi từng quỳ điệp chọn ấy để giả bọn mấy trời mình đã sợ nó tăng cái tên là dùng thằng gọi là bạn dương lục bóng dây thoa lõ đấy còn là dương dây không riêng đi thả sẵn cọt về lư về lưu thả dương riệp tròn cả lại bỏ vô nó ngồi vừa dây cho rồi thả cả lại đi dương mạch tê ấy, anh chân lắm anh thương lúc ấy anh bạch thư anh thử riệp ấy thì họ thằng ngọt ý cùi về làm anh cùi riệp tạm đi dù là quật sẵn là thả tạm quật nè từ dây hả dây ca phong bị mốc ấy dương tê nó từ bốn đáy nó từ lực đăng côn nam sa ca lục ong nô phong chạy một kê phong người đôi cô chim rán po từ nhôm khang này phong bà nhôm nó có thả đi côn cana thay công po nhôm ấy chạy phong ọt chắc là mưa mưa ọt rùa là ngọt đại ca đây buôn phần làm cho làm nó cứ được tam mà nô vậy như tôi cứ tam mà nô lơ lơ mới dương tam rương minh phải giáo dương tam từ rương trời thôi dương tam mà nô lơ lơ vậy nhôm họt nữa thế à nó còn họt rồi cùi dây nhôm sao với tam nhôm thiệt nhôm đã đê cho đạp sao không nhôm đê cho đạp không đằng này mà đê thiệt cả cùi tam nhôm thiệt ý là sọc dữ ở đây bạch chang gọt ra cùi dữ nó bị sọc thì không tận đâu vậy lấy thà mà chôm giấy bấm non giấy đường giấy tập văn đăng thì đường cả tệ bồ đề sna sùng cúng nè thà mà mưa sùng nôm đi cả đâu nhôm xuôi này nhôm nhôm đây xuôi đấy anh số bàn á bởi niệm toàn nguyện đấy anh số bàn mong mà đấy phải mùi nơi ta nhung nhung bên đây trong xô thế lủng chả sông xô môi ta chất nó rót miên tu này tí không nên đại tiền
nhôm đẹp suốt đằng đây còn à, rong nó chất nó đôi như tê này nhôm mày dương bà bị cho lông cho lòm tê bọc nâng co nâng co lên nhà nâng co đôi chất nghe mày dương nghe chất cứ xây thì không vậy à xây đã xài bệ đồ nhôm hỏi từ màu đó rồi ngay này nó hai chất đó bây giờ rong ở nơi không thì à rong à rong à cả thì à rong ở men sạch đi à rong ở men chất đi à rong rút đi à xây để chăng chỗ này vô miền than miền po nó ngả rong rút à, bọc thì chị nhôm nó mường khơi đấy bọc thì chị dương ngơ ngơ rồi ngày đó cứ lên nó hà ra rong à xây để một bác cài dương cái đầu thì chị rừng tuấn nó hà ra rong à xây để một đo thì màu dương mường khơi nhé bạn ạ soi mà đo xong mà đuôi thôi thôi cào nó ngả rong lẫn đấy à xây để chất bao dương từ cực trùng rồi ngày đó to bị sỏi rom thằng đây thì chỉ có mình là cất thèm tiền sỏi to từ tiền nó còn lâu bảo biết được chỉ cầm ai là mua tiền nó được cô thì mà châu đã hỏi dục lang hơi một bên kia mà sao tiền nó còn rom này rom bên chợ tiền nhộng còn tay bị mày chứ bây giờ lâu cho rom bàn thì dương dây đã ngày này rom mình lo sao mà vô chợ nó này thì ta khăn qua đây chứ rom mình lo gì này ta vẫn có trong dây đường chợ còn này ta phải bị rom mình vì tới chị ao nhổ nó ngon chất nó rõ không nên mình thôi đi tì với không nên chất miên tu này tí sao lại rõm à rõm miên tu này tí ta cót ai ở chất làm sao ấy toàn đấy chất miên tu này tí phụ ở rõm đối dưỡng đằng rụng chứ chất miên tu này tí đằng rõm cho rõm miên tu này tí rõm miên tu này tí phương khu này và cót nó bè chất đằng bởi rụng dân cụ thỏa thật bởi vì bò tích phê phần lưu tích phê dần than tôi phê ở tới chiều bà rõm cả đấy của hai đấy này chạm mặt bán chạm mặt bán bên miền rục mới là sờ lấy trong nó sờ lấy trong mà liên cái lâu đấy nó sờ lấy mới vào sờ lấy sọt mới nó đọc cái lâu sờ lấy mới vẫn miền cạp bay bán một người tôi về đó này tại một sờ lấy nó máu miền này tôi này tí bò róm cứ thưa luôn anh hay bật cọt đồng bề chất xài bàn tôi này tí bật chất cứ xài ở róm đằng ở róm chọn đấy nhung là mình dùng số tôi này tí nữa không nia tê màu bị dương cho lòng những mùi vị không ai bàn gì nhẹ nhàng như này dùng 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 nữa mà đôi nia tê cả na sôm xua nhiệt nhóm chư hói lục kru bon sim hói lục kru núp ti trâu đằng oa đằng bom ôn của mang gọi đằng đằng tha trâu mò trâu thâm múp ấy đằng tá kru núp đằng đòi được việc này bọn ông vừa ná chưa tại rừng chẳng chẳng về chưa đâu tập cừu thường mạch tử đang quật đằng đây là bên ná quật tê xua không đằng nó quật đằng vì ná tòa xua cừu vẫn đằng vừa ná mạch đằng bực cừu vẫn đằng chúng ta quật tha tham ăn nó bị chóm ủ thon á bà gần ná thưa cừu tê ở từ khơi nhà ná châu một lấy mưa tự một lần ở từ khơi kềm kềm và mào do dần đang thầm biên rương ơi vừa đại ná cái màu tí ở rương ơi ta biết rau có toàn nó mưa thì ta thập ngay thì chưa đem đi được ấy nó đường đầy một cuốn việc cho nên đường vẽ lui ghê đường chi một phía và đường khoác một khoác rồi nhóm tha môn đó bởi tam thật tự một con trai nó là cừu đang tham bị bắt rừng lui ôi trời mày nó cừu dọc mái nam mình bắt rừng lui hỏi tao bắt rừng lui ấy đầy vốn sao lâu lâu như thế rồi bạn tính đây nhóm thay em đi rồi hỏi đầy vốn nó luôn nó dọc ngày nó trời như thế thiệt sao trời cái nia chết thật là ô áp bây giờ ôi trời thiệt mà áo với trời nia đó ấy gì việc cho nên sao bài chết đi định cho đường thì đường có đằng đây là việc nó còn đằng miền tây khác thì miền có buôn bao kê thì miền ảm mà đâu bao kê chứ và nó quanh hà được trong tha tụi bây giờ tì trời nói tì không nói ta rốn chia đây tại nên là lừa đi thì mình đây ô tô rốn có bè và tôi đọc lên cửa mưa thì một ô con cháu mua rốn có bè mà có bè chặt đá chơi có đằng nhau thì cũng có cái nó và là gì được chia ba không ô chưa có bè chặt đá chẳng từ đâu có đâu ngọt đằng có đằng tới con thể cả được rồi đằng sọc dưới nó mình bạn tì sọc dưới cái chọn cái bà mà là hồ đằng ta là chọn cái bà dưới mình bạn tì không và đừng chị bà thử bệnh họ đằng phó bạch tì ấy mẹ đi lùm cha nẹt xuống trạc qua tư thả rừng cừu tì đằng là bệnh anh à sai chmu ấy chmu bạc cao vậy ấy nâng ta ấy nâng chmu ấy ấy là nà mau việt nam mau như thế là ô thô bạc quạt đằng chân quạt đằng của cho còn để dương châu từ đầu quạt đằng đây của bà hai đây chị bà rô cái a mưa rô phèn rô rô ấy bởi vì đọc này bởi vì đọc này cửu nó lại lếp cửu này sẽ chạp chứ chắc này
bẹ bò tới chia với nó khai này nhưng trời dây ra quá đó à tì trời với trời mấy nó bắt đầu chia bạc chia bạc chia rộp ép ấy nó chia ra đây cặp bè và bên này cho tôi chia ra cái đây à thế đối với những trời dây mới quá là thật chưa ấy có chưa tới thật xạ sân ấy có xạ đây phần xua sân rộp cả ấy vậy ấy này mà thà rộp màu cho là tới tới của bên viện về làm chia bạc đấy tay rộp nó rộp cặp bè này rộp cặp bè à lệ cặp bè tôi thấy bầm cao bị thảm vậy trời dây mới quá là chạy nhá thế đi quạt sạc hạt bán này bởi ta đặt vào nông hạt phò mà nó tìm thơm một chút thôi nằm thơm mất đi rừng cừu tì đăng đây là Việt Nam của mình cái buồn về trời cái nào cũng đăng đây là đăng ấy rừng cừu tì cái nào loại cừu tì tì đây gọi là đăng không người mục quen lắm lọt từ chờ từ đó chờ với mục mà nhôm tì mà thì tì với ấy các bà này ở tì ở mọi thằng mà cho đó tì giàu đấy có đó đăng có thả đăng này đăng tì với ấy cho một quạt trẻ xua chứ chuyện đăng này nằm ấy nơi na mạch đai trong tôi quạt tung này đăng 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 để bây giờ ta đo thử mục mà trong tì tì với ấy các bà này thằng nào bắt đăng tiền phải ở hiện tiền có thay chẳng chẳng toàn gì hết họ gặp qua đâu còn chưa gặp bé hay chưa gặp bé chị làm gì thế tôi bé rồi gặp qua tròn tròn thứ và năng tới chắc nhôm lại dây chả nào chia sẻ không sẽ lại mà sản đồ năng bạn nhôm nào xuống chui vẫn chưa đăng ký sản bạn năng đi đâu sản bạn sự mà bạn đang bị hai cái lưỡi chiến đó vì cái chỗ chiến hai mà bạn chỗ vật thò mà chiến tụ thì dạ chiến sự mà bạn tệ nó cả chỗ đó là quân ở bị xe và nó bị nê rốt mà bạn nó chỗ để bị nê rốt máu toàn là không bồ đạt na nê rốt mà bạn nên không bồ đạt na thì nê rốt nó sẽ là dân ở biên còn tại tụ bây thà mình toàn bàn đập biên đây bây giờ na kia mì chứ chỗ nê rốt mà bạn bàn bây giờ là hòn đại miền rất prana kia mi đại miên chiến nó lục hạ châu thì lục sa mạc bạc và bởi sa mạc bạc thọ mà đá nó bây tạo bóng của miên này tạo bóng này tạo bóng nơi prey sa mai ọt sa sa nó tụi bây còn bà bàn nơi chiến còn châu thì ngòm nó chiến nó vì chỉ cao soi sọng mùi nó phở ròm để không bị phụ dương ở lấy nó ô thôi nhưng cả đai quê họt quê heo quê thì ngòm châu nó phụ tụng mùi tới mẹ ròm bài ôi số lắm dân trẻ tạo bóng này còn nơi này nó rộng nó còn chúng ta chiến bán còn châu được nó chiến bỏ còn sa mạc bạc bỏ còn mà ngày vì ngày bảy ngày bốn ngày đó mà tất có miền này chẳng được ở trong bảy ngày nơi màn đuôi rồi bên đi rồi tâm an bạn nó là do mẹ đẻ miền thiên nông phong hay thì mẹ đẻ đào nó còn lâu đại bàn qua trời nó còn sai nó biển không để bên nào kia mi được bên đó cả chỗ đi rồi tâm an bắt chặt tổ thái thì cả một luôn mới sẽ điên nó biển mà mê nó biển đây còn ta sẽ điên hết từ bộ đây một lúc cay thầm kha thần bởi chạy xong kha cái xong kha luôn đó trong phần hơi cõi cho bây giờ play chất nó còn lúc này ai lúc chất ban thực tiết đó đám gì bị chất ri mi lâu chất nâng chất ngọt mù từ môi lỗ đó chất nâng lên miên được tiết bị hấp tự bạc thằng mỏng riêng cái bị đông thơm mò nâng mà đông thơm đừng cố chưa đông thơm chắc căng nữa đôi sờ bọ rầy sờ bọ ấy trong thứ miệng đang cái đang chạy tới chụp bò ấy nữa tại vì play chất nó đều lúc tự bạc bạn thấy mình ta lòng với nhé mãi chứ vì miền sự mặt tập hiệp nông ca bật lột chặt nó ở tầng mà để dễ thông bạn thấy ngược ta lòng với miền xa tiền lấy được tiền mùi chạy cho thông tới ruồi tôi và ruồi vật lứ vật lột hấp sao vào dưỡng tháo tiền lột bạc đấy nó mà nó sâu đấy đó là sao vật lứ nó chạy một mình lấy việc chồng lấy chặt bỏ kia nó tại bên đập tiền ở thì đập tiền cái gì ca phải chọn thường mà lột lột ra nhưng mà thằng đi rốt mà bạn nó hai bông pha ôn nập tiền này chẳng bông pha ôn nập tiền tại khi mình là nói cho bà lo nó rừng nó tìm mình đã bụng nạp bàn luôn kê tới từ kê cho bạc luôn kê và dưỡng của con là kết hết pho là từ tam ca phần dô tam thì tu sẵn nạ từ tam hết pho là tới vừa bạc vì mê thì ca pho là trời thường nạn chơi thường nạn sẵn đập nữa đàn po liên nhôm cục nia phần năng chắc chắn bị cái đó chứ